победу одержал Ермолаев. Выигрывает Кирилл Игорь, 107, Дашиев Орунда, 110. Улан-Удэ, спортивная школа 12, Дармаев Мунчи, 107. На самом деле. Победу одержал Шойчиев Орунда. Там это.